À la fin du décompte, on crie battle ensemble. 3, 2, 1. B-Boy, tu sais ce qu'il te reste à faire? Yeah. I mean, where the fuck should I really even start?
chaud? Est-ce que c'était chaud pour vous? Est-ce que vous sentez l'intensité et l'investissement de ce qu'il donne sur scène? Alors je veux vous entendre dans la même intensité. Faites du bruit pour eux s'il vous plaît. Ok. On fait la décompte ensemble pour savoir qui va en sortir. 3,